Vannoi muntin le gamtina cheng Kuki chate jouse, nilhah lam thuso, Ahsi Somleng channel a ngaikhom kit dingin nabonchauvin lemna hicheh uve. Tun tunia dinga kigong thuso ho ana ngaikhom kit tau hite. Thuso thumakai. Advent Christmas cum Sports, organized by Bilei Satang Area Defence Committee, Tintong Battalion, Saikul Block, Sadar Hills, Northern Kukiland. Olha nisim 20, kum 2025, Saturday nikho chun, kipah tah le thanom tah in Bilei Satang area mite ho le gamsung vengtup mapang VV hon Advent Christmas loupi tah a amang khom un, chule kisuhhalna dingin kichep golseh football and volleyball jong abol un ahi. Achesa nikho phabep masang chun Ngulkhup Station a VV ho le Vakan area mipiten jong Advent Christmas ana mang khom un ahi. Saikul MLA le CSO leaders jousen jong pan ala uvin ahi. Janhi nikho jong chun Bilei Satang area sunga Vakan area langa sanga loupi tah le thanei jon akimang kit in ahi. Frontline station mundang jouse a jong mipi ho le VV hon Advent Christmas and New Year celebration aman khom ding tahsan aume. Het ding khat chu ahile Bilei Satang area le Vakan area hi Meitei ehsan ho chenna phaicham toh kigamgi kinaicha frontline mongmong ahitai. May 23 a pat a Meitei Arambai Tenggol, Meitei Leepun, Youth of Manipur, Meitei Police, Commando, IRB, MR, VDF jouse apheng changa hung kitol jiuva, Kuki gamsung tumkeh ding ijat vei ham khat attempt ahin bol u ahitan. Ahin Tintong le Chengjapao, Ngulkhup Station a pansa VV hangsan ho jal a Meitei ehsan deldul ho chu jongmei am thamkha bang ahiuve. Hijeh a chu avel a hung kon ngam talou ahiuve. Gal le tol kiti chu athi amang kium ding mong ahin, in le lou, nei le gou, kho le veng ijat ham khat kichan ding mong ahi. Amaho chu government neite ahiuvin, government toh lhangphonga pangkhom ahiuve. Eiho vang chu Pathen toh pangkhom ihiuve. Lhakhat sunga suhmang ding eitiu ahin, ahinlah alunggel u toh abang pon, atui le songtat kitat toh abang tai. Amahon jong kidang asa lheh uve. Hiti ho jouse jal a gamsung mipite le VV hon kipa vetsahna jal a Advent Christmas le sports kimang khom ji ahi. Village Volunteer VV ho jal a lungmong lhamong a um thei ihiuve. VV ho jouse hi ama ama gamkai Defence Committee noija um kit ahi. Defence langa mopo lamkai ho jong pachat a um lheh uve. Jan hi kin gonna chun Kuki society sunga mi hongphal, mi kitah, mi lunglen, nampi dinga anei agou, itchalou, Pu Paolun Lupheng, Nungka Village Saikul in jong houlimna aneijin, Pu Paolun in nampi a dinga sum le pai chule anei agou ijat ham khat ana tohdoh ahitai. Hijeh chun Kuki Boss tin jong amin asah tauve. Songpehjang vangkho a Pu Haopu Lupheng chule Nungka vangkho a Pu Paolun Lupheng teni banga hongphal le lunglen ding mi tampi ahung kisepdoh ding kinep aume. Mi lungneo le mi chim ho inchen ivet le akhangtou deh poi. Mi lunglen, mi hongphal ho chunga Pathen jong achip kit poi. Jan hi chun Bilei Satang area mipiten kipana ankong jong asohkhom un, nomtah in program jong khumkhana ana nei tauve. Ronaldo in in thah khat chadoh kit ta. Portugal captain Cristiano Ronaldo in Portugal a in loupi tah khat achadoh kit tai. Hiche in thah achoh hi 29 million man hiding in akisei e. Ronaldo in thah choh a thil um ho achom chom ho chu swimming pool ni le spa, tennis court, gym changkang tah, gari 20 val kingahna thei garage, hiche ho cheng chu ahi. Delhi meeting chu chamna chungchang thu ahi. CM lui N Biren Singh. Achesa nisim 14 Olha kum 2025 nikho a BJP High Command in meeting ana kouna a chu Manipur chamna umna ding le State Assembly a party MLA jouse kilena thei ding chungchang thu ahi tin Manipur Chief Minister lui N Biren Singh chun ana sei e. Hiche meeting a N Biren Singh akalsonna chu janhi chun ahung kile tan ahi. Imphal Airport a thuso lahkhom ho a kona houlim abolna a chun N Biren Singh chun Manipur boina asuhlhepna dingin Meitei le Kuki MLA ho, Civil Society Organization, CSOs hon meeting akinei jing e ati. BJP High Command le party MLA atamjo in meeting ana kineina a chun Manipur jat le nam achom chom kikah a kipumkhatna le khantou machalna ding apoimo masapen in akiseikhom e ati. Ni phabep masanga Torbung le Phugachow thilsoh chungchanga thudoh kinei ho adonbutna a chun jat le nam jouse lah a chu mipha, miphalou aum ding mong ahin, gamkai a mipi ho Gorkha Regiment in lhamonna a akimopi chu thil phatah ahi. Hitobang thilsoh aum kitna lou dinga Central Government in pan alah ding kakinem e ati. Source from Nitin Thuso, Daily News. Thangjing Thangting Mol a cross lahdoh hita ding by Governor Manipur. Alaiho phat u ahi phat in Thangting Mol a cross kitung chu lahdoh suhmang ahina dinga Manipur Governor in phalna apetai e kiti. Cross kitung ho chu suhmang hita ding. Chule mol a nidang banga ahouva ache nom chan che thei ding ahi tin akisei e. Thutah ham, thujou ham vang akihe naipoi. Source from Manipur Top Channel News. LC Memorial Turf Ground, Mao a kithenso ta, Olha nisim 20, kum 2025 nikho chun, misim ni Nagaland, Nagaland Kuki chate lah a dinga amasapen a kihe LC Memorial Turf Ground Mao a hi Pa Paoboi Changsan in angailut tah apa aum talou, Pu Lamkhochon Changsan GB Mao a het jingna ding le geldoh jingna dinga ngailutna neitah a ahin bol ahin, Pathen lungset in Olha nisim 19, kum 2025 nikho chun Village Council ho le khomite chule bah chom chom a hou lamkai ho pannan thensona kin gon jong boilou helin ana kichai tan ahi. Mabana jong Pathen in haosate insung mite le khomite jouse phatthei boh jing tauhen. Hiche a kichem teni hi Saron Veng versus Salem Veng ahin, golnop tobanga kichepna um ahi. Chhattisgarh a Christian houin khat kihal lha. Olha nisim 20, kum 2025, Chhattisgarh a Kanker District a thinglhang kho a Amibeda a khan Christian houin ni kihal lha. Hiche houin kihal lhahna ajeh pen chu Christian sakho a lut Rajman Salam chun December nisim 15, kum 2025 nikho a apenna apa thi a Christian chondan dungjuiya ana vuilim jeh a khomipite lungoilou ho chun boina asem uva ana halkha u ahi. Hiche Rajman Salam pa kivui dan hi tribal kivui dan ngaiyin akivui pon, chule akivui pa hi Christian hilou Hindu sakho a um jing nalai ahi tin jong mipi lungoilou hon ngohna le hehna ana nei un ahi. Tolsung mipite complain bol jeh in Executive Magistrate chun thilong chu khutdoh a kholchilna nei dingin thu hetsahna ape ngal in ahi. Boina hi achesa Wednesday nikho chan chun ana sosang jing nalaijin, akisukha le alim jong tampi aum uvin, alim ho lah in jong police ajauve tin Kanker Police chun atahlang e. Boina hung khohset kit thei ding vennan District Officer ten duty phatah in apo jing tauvin ahi. L Haokip, WW Kuki Zo Media. Ehsan Meitei rapist te thuso khat in asei dan in Kangpokpi Highway a lhai truck driver ho kom in Kuki thingnoi hon namphu in Keithelmanbi KMC a sum ana lahpeh uvin, sum neilou driver ho chu voh kit in ana vo uve atiuve. Niseh a gari hi CRPF hon convey abol jing u ahin, hinlah hiche nikho hi non-local Manipur truck driver mi get vel ho hi Madeva security jaolouva ana cheu le hiche thilsoh hi ana umkha ahi atiuve. Truck vonpa ho chun gari ana dal uvin, adal phah phat uvin, ana kham uvin, sum ana chom uve atiuve. Source from Khongthang News. Thuso hichan chun akichai tai. Thuso abana ngaikhom kit dingin kahin lemcheh uve. Thuso hin ngai jouse nabonchauvin stay safe and stay blessed.